Kijkers, een ex-arbeider van Bruynzeel, dat is de heer Jozef Ansu, hij eist al zijn stortingen in het pensioen- en voorzieningenfonds terug. Hij heeft sedert 1978 voor ongeveer 28 jaar gewerkt voor deze houtmaatschappij, die in 2008 failliet ging. Het verzekeringsbedrijf Self Reliance moest de pensioenen uitkeren aan de ex-medewerker. In 2005 is zelfs een vonnis uitgesproken door de rechter, waarbij meneer Ansu in het gelijk is gesteld. Per die dag moest een dwangsom van 100 SRD voor iedere dag waarop het vonnis niet is nagekomen worden betaald aan de heer Ansu. Helaas is tot nu toe niets van terechtgekomen. Meneer Ansu heeft verschillende instanties platgelopen op zoek naar zijn recht en ondanks het vonnis in zijn hand kwam er tot nu toe geen oplossing voor hem. Vanavond meneer Ansu in beeld met zijn verhaal. Meneer Ansu, yu ben wroko na Bruynzeel. Vanaf o ten yu ben wroko drape èn omeni yari? 1978 tot einde. Efu yu taki einde, sortu yari Bruynzeel tapu? Oké, dati mi no man gi exact moro, ma na vanaf di a tapu. Dan den kopu af. Oké, mi wroko bij 27, 28 jaar. Dan den kopu af. Ma dan now fa mi kon achteraf fu a moni fu a spaartegoed, dati den man teki mi moni go sumolu nanga en. Den man, Bruynzeel Serdang poti wan moni gi den wrokoman dati te yu e gwe, yu e teki yu moni. Ma yu kisi a pisi moni dati? Nee. Now den teki en, den go poti en ini pensioen. So kan mi no man feni en. Mi go meki wan begroting fu du wan tori fu mi no man feni a moni. Ne mi kmopo, ne mi taki oké, dan mi mus sleep den voor de rechter, want meneer Pone skrifi ondro sei dati taki nanga RVC nanga san na wan doel fu a moni. Ne mi taki mi mus sleep voor de rechter. Ne mi go na meneer John Valisawan, president fu a hof. A schakel na Rogers gi mi. Rogers meki moiti a puru a vonnis. A vonnis, lusu a skrifi tapu a vonnis. Den mi taki pe mi moni de, omeni mi moni de. Den no piki mi. Mi kmoto, mi go na Rechtszorg. Rechtszorg go seni brifi gi den. Noti noti. Pone teki a moni, a tyari en go poti na Self Reliance. Want a koppel en nanga a pensioen, so kan mi no man feni a spaartegoed fu mi. Ma yu go na Self Reliance. Suma taigi yu dati yu mus go na Self Reliance? Dus di mi yere taki den man e tyari a moni go drape, ne mi go na wan zekere mevrouw drape, wan afkati. Ne a taki meneer Ansu, wi o suku a, wi o gi yu a moni fu wan, yu abi gelijk. Ma gi mi 3 wiki, dan yu kon baka. Di mi kon moro, a no wani taki neks nanga mi moro. Dati na mevrouw fu Self Reliance? Toen mi kmopo, mi taki yere no, dan mi o go na Rechtszorg. Mi go na Rechtszorg, Rechtszorg taigi mi taki ya, a o schakel wan afkati gi mi. So. A feti bijna 4 yari langa. Fosi a vonnis, di a vonnis kmopo, mi go na meneer Nico, meneer Nico skrifi wan brifi gi Pone, taki luku dya, efu yu no du san a brifi taki, dan mi o naki beslag. Noiti a sani dati man wroko, mi go na meneer Nico, meneer Nico ben taigi mi taki ya, mi no man kisi a kopie fu a brifi. A schakel hari kmopo. Mi kmoto, mi drai baka, mi go na Rechtszorg baka, Rechtszorg taki yere no. Go na a frow baka, a na du fu a dok. Ya. Go na en. Mi go na en drape. Den man karskowti taki ya, den wroko nanga wan vonnis taki a moni drape na a bestuur fu a stichting mu gi mi moni. Dan pe a kantoro de fu a bestuur? Mi no sabi pe den tyari en go. Dus no wan sma e taigi yu suma kan pai yu? No wan sma kan pai, den no e taigi mi noti. Mi seni brifi go na assemblee. Mi poti a kranti. Taki luku dya. Rechter no kan puru wan vonnis taki so mus pai na vonnis, dan den no e voer en uit. Yu si, want efu na wan ogri mi ben du, mi ben go a strafu kba. Yu si, toen mi hori misrefi, mi e waka, mi go na meneer Santokhi, di a ben de na a makti justitie, a seni wan brifi gi meneer Punwasi, a skrifi taki mi kan gebruik sortu rechtsmiddel mi wani, luku a de ini a brifi. Wan uitspraak de, wan rechtszaak ben de, èn a rechter skrifi wan uitspraak. Èn a uitspraak taki? A uitspraak taki den mus taigi mi pe mi moni de, omeni mi moni de. Èn den mus drai mi moni gi mi baka, a de ini a vonnis. Èn suma ben de yu advocaat? Eerste na meneer Rogers. Di meneer Rogers puru en, ne mi go na meneer Nico fu deurwaarder. Meneer deurwaarder hari kmoto, mi drai en go na a dokter fu mevrouw Silos. A hori mi bijna 4 yari. Mi go na Latour, mi si wan afkati den e kari na Okahin. Oké. A man taki fa yu sidon so, mi taki so so so, a man taki yon, kon luku a tori fu yu, mi sori a vonnis. A taki yon, 3 wiki mi e puru en gi. Gi mi a vonnis, meki mi go leisi. Mi gi a vonnis. Achteraf mi yere taki en na mi afkati. Want a mevrouw Silos a no mi afkati moro. Dus a go na Cijferlines, go taki taki drape, taki en na mi afkati. Mi taki meneer, san yu e du? A taigi mi taki mi o puru a moni gi en. Mi taki efu yu wani puru a moni gi mi, dan mi no abi, na mi moni mi wani. A drai mi 4 yari langa. Noiti mi kisi wan stuk fu en taki luku a stuk di a e feti a tori. Te a krutu e go, a no e go. Ma yu pai ala den advocati disi? Dus mevrouw, dokter mevrouw Silos, dati na kosteloos. Na Rechtszorg ben seni mi go na en. Meneer Okanhin, te a moni ben kmopo dan mi bo pai en. Dati na afspraak mi nanga en. Ya. Ma a man no e go, a man no e feti a tori. Dan di mi si kba taki mi no man feni mi tori, dan mi taki no, mi abi kon a 1 voor 12, want dan mi srefi abi mi moni fanowdu, mi abi bigi bigi pikin san e go na skoro. Mi no join den. Ya. Mi no abi moni, mi seti wan tori fu misrefi, mi no man. Ma ook tu yu ben go taki nanga Self-Reliance, toch? Mi go drape, tweede leisi den kari skowtu taki den o poti mi a doro, no man go drape nanga a tori moro. Openlijk a frow taigi mi taki efu yu kon moro, wi o kari skowtu gi yu. Mi taki kari skowtu kon no. Mi sidon, sidon, sidon te oké. Wan heri ten mi taki meneer, moro beter yu gwe. Dan yu go suku yu rek a tra presi. Maar tide un bel go na Self-Reliance. A frow taki un mus go na meneer Schuurman. Yu ben taki nanga meneer Schuurman tu? Meneer Schuurman, a man e feti puru den papira na mi anu. Mi taki mi no man gi yu den papira. A taki meneer, gi mi den papira, yu o feni yu moni. Mi taki mi no o gi yu a papira, yu kan leisi en, ma mi no man gi yu en. Toen mi drai gwe nanga a papira. Dan mi no go na en moro. En wan pensioenkantoro de na Noord. Yu no go drape fu aksi fa a pisi tori disi waka, bikasi kande den sabi. Nee man, dati oké, a de duidelijk tapu a papira taki na Self-Reliance e pai den pensioenman. Te luku wan fu den papira, yu e si duidelijk fa den man e teki den moni. Yu si? Yu abi wan papira fu Self-Reliance pe a pai, bikasi a papira dati na fu wan tra sma. Ya, luku drape, a e pai pensioen. A e pai pensioen. Omeni a totaal fu a moni di san yu mus kisi? Omeni, san na a bedrag? We, dati na exact den mus taigi mi omeni mi moni de, rechter taigi den. Want den e gi mi en na a stortbewijs fu a voorzieningenfonds. Ma den no man taigi mi omeni a de. Te leki now den skrifi wan brief gi mi taki luku, a brief disi wi o taigi yu later omeni moni de. Noiti moro mi yere wan sani fu en. Ma a pisi papira pe a informatie de, san ala mun den man e pai, omeni a bedrag de? Fu den pensioenman, a de fa yu loon ben de. Dus efu yu loon bigi, yu o kisi moro a trawan. En a man fu a papira disi san yu ben mus, san a gi yu, wan verklaring fu Self-Reliance, toch? Na fu wan heri tra sma. Drape yu si dati den man e pai a uitkering nanga pensioen. Ya, wan Schuurman e strei taki a no hori neks fu Bruynzeel. Noti, noti, no wan moni a no hori Bruynzeel. Ma a e bleki uit taki luku tapu a moni drape. A koopman af tu, luku wan tra papira e sori taki a koopman af. Bijna, psa bijna 100 zoveel man san den man koopu af. A moni drape tu. Dan di fu mi dati hori a baka, mi no man feni en. Mi no man du san mi mus du. Noiti yu kisi wan koprosensi? Noiti mi kisi wan koprosensi. Na afkoop moni wan den man gi mi dati. Mi kan taki bijna 9000 a ben de. Fu a yari san mi wroko a no pai srefsrefi. A pisten dati yu ben wroko drape, den man taki den o koopu den man af, hè? Den no pai yu tu? Dape den koopu mi af. Omeni den ben pai yu? 9000 zoveel. Fu bijna 28 jaar. Ma a pisi afkoping, a no a pisi tori dati a spaarmoni? Nee, nee, nee. Dati na fu den yari san wi wroko. A ben de moro. Ma den man pai san den firi. Yu begrijp? San den firi den pai. Maar di den man koopu yu af, toch? Den pai yu a 9000. Dati wani taki dati na laatste dei dati yu e wroko drape. Ma san den beloof yu? San den taki moro fara fu a spaarpremie nanga yu pensioen? Den man no taki noti moro fu en. Den e suku nomo fu tyari en go poti a wan presi, den go na Assuria, Assuria weiger. Ne den drai go na Self-Reliance, den poti en drape. Taki te den man doro pensioen, dan den teki en. Dan den lei gi den man taki te yu doro pensioen, dan automatisch yu pensioen o kon moro bigi. A den man di gwe, den no kisi moro moni. Terwijl a spaartegoed den no kisi en. Den man sa de nanga pensioen. Ma san mi mus begrijp fu a spaartegoed, fa a sani dati e wroko? Dus Bruynzeel Sardam ben poti wan moni gi wrokoman, dati te yu e gwe, pensioen no ben de. Te yu e gwe, yu mag teki en, dan yu go du san yu wani, dati na leti wan sani fu yu kan bouw yusrefi op. Toen, te den man teken cao, dan den e poti wan percentage na en tapu, wan pikin sani na en tapu. En omeni a moni dati ben de san yu ben mus spaar ala mun? Dus a de fa a yari di yu wroko. Dan te den man e gi yu a verslag, a saldobiljet, dan dape yu e teri yu moni. Ma den man no ben e gi en moro. Den e kibri en poti a wan taki a sani go ini pensioen, dan na pensioen den e tyari kon voor. Den libi a spaartegoed. A spaartegoed, den man no drai en kon meki a tron pensioen. Efu yu o drai en, dan yu meki mi teken, want na mi spaartegoed. Ma efu yu no meki mi teken, dan taki na bijna yu wroko a dungru. San yu du drape no, dan na yu wawan teki yu besluit. Yu roof mi, want na mi moni. Yu si toch? Kari mi kon taki, yere, yu wani go ini pensioen, efu mi taki ya, dan yu e poti en, efu mi taki nee, dan yu no e poti en. Èn dati den man no taki nooit nanga yu. Yu si, den tyari en go poti gewoon drape taki a go ini pensioen. Ma no wan sei a no skrifi, want luku a vonnis so taki no wan sei a no skrifi taki oké, a go ini pensioen. A de apart. Yu abi contact nanga den tra wrokoman san ben wroko drape ook tu, fa den man tori e waka? Wel. Of yu wawan abi a probleem disi? Dus mi, ala man abi en moni, yu begrijp toch? Mi go feti mi tori na rechter, mi wini a tori. Dus den man, mi no sabi fa den feti den tori. Ma mi abi en hiri fu taki, wan bond ben de dape, tyon, na loi san a no feti gi den, a no feti gi den. Yu si? Dan mi feti mi tori, na mi systeem taki mi wani sabi, want te mi e go na mi wawan kisi mi moni dape, den man abi den moni fu kisi. Efu den moni, den kisi den moni, mi no sabi. Ma mi althans no feni mi moni. Yu ben taki nanga a bond leider? A bond no, mi taki nanga en, ma a taki en no e werk mee na sani dati. Ma a bond mus leg yu uit fa ala sani ben waka. Ya, mi taki wan sani de a dungru. Dus mi feni taki efu srefi een fu wan man yepi mi, yepi mi, want nownow ala mi ede kaster, nownow mi e taigi yu krin. San mi mus du? Yu sabi den du nanga den man, den pai wan deel, di wroko 15 jaar, beneden 15 jaar. Den pai den man dati puru. Dus den man no abi moni moro, den no abi pensioen moro. Den wan san de nanga pensioen e teki a pikin moni disi, den feni taki efu den go dyugudyugu, dan den o tapu a moni fu den. Den e skreki den. Dan mi libi den, na mi e fight mi tori, efu mi feni mi moni, a bun gi den man, efu den man ben wani, dan den bondru. Ma mi e feti fu mi feni mi moni, mi deel, want mi stort en. Efu yu e prakseri, omeni moni yu mus kisi, bikasi wan uitspraak de, èn san a uitspraak taki? So. Want mi leisi wan sani over dwang. A dwangsom, bijna mi no man kari a bedrag exact, ma a sori kba tapu papira taki vanaf 2005 tot nu. 100 SRD per dag. Den man poti san rechter taki, solanga den no sori mi pe mi moni de. Pe mi moni de. Dati na yu recht, bikasi a rechter spreek uit. Tuurlijk. Dan now san den, no wan fu den no wani go ini en tapu, den no man taigi mi te leki now. Daarom meki mi e lon lon suku mi leti, want oké. Mi no de in staat fu du ogri, yu begrijp? Mi de fu feni mi moni fu los mi probleem. Ya. Meki mi pikin geniet fu san mi wroko den yari san mi wroko gi Bruynzeel. Dus dati mi e streef fu nownow fu den pai mi, meki Selfhand gi mi moni. Èn na wan, den man dati na kapitalist, den abi den moni. Mi no abi. Meki a lusu mi moni gi mi, a no profiteri fu mi moni. Dati e hati mi, want pe a moni go dape na guduman a go dape. Mi a wan potiman, mi wani mi moni. Dati meki mi naki fu en. Luku mi anu nanga leki doru dya, luku dya. Ya, mi wroko tranga fu en. A pisi papira pe den skrifi dati den man mus pai yu. San na a bedrag san den man skrifi? Fu a dwangsom den skrifi, ma a trawan exact un no sabi dati, want den no wani taigi mi omeni a de. Rechter taki den mus taigi, den no wani taigi mi. Ma fu a dwangsom dan yu kan bereken en kba 2005 tot nu. Dus vanaf 2005 kom je 2018 na 13 yari, maal 12 maal 100. Oké. Dati na a dwangsom. Ya. Dan a pisi tori fu san yu mus kisi eigenlijk, dati yu no sabi. Den no wani taigi mi te leki now. Suma no wani taigi yu? Wel, Bruynzeel no wani taigi mi. Selflines no wani taigi mi. Dan mi e si kba taki dan mi no man sabi san na mi exact. Den man e wroko nanga mi moni gewoon, ma mi no man sabi. Ma yu abi tu pikin papira pe skrifi 2000 zoveel. Dati na. San na papira dati? Dati na den fostu san mi ben bigin wroko san man ben seni gi mi. Ma achter dati den no seni kon moro. Want moro yu moni e bigi na ini a wroko pe, moro den e koti moro furu fu yu. Ma drape skrifi wan bedrag fu 2000 zoveel ala mun. Ya. Dati san na a bedrag dati, san na a moni dati? Na san den man ben stort gi mi. Dus dati na moni san den man hori. Ya. Meer dan dat. Ala mun. Dati furu. Luku no. Den man no wani gi a exact omeni a de, den sabi precies san den du nanga a moni. Dus mi no man teki no wan tra stap, moi ke na tyari den na rechter, vonnis kmoto, go na afkati, go na deurwaarder, drai lontu. Neks no e yepi. En mi taki meki wan 1 voor 12, dya na a enigste oplossing san mi go, want efu meki kondre yere precies san den du nanga mi. Vanaf 2005 kom je 2018, 13 yari langa yu e waka e suku yu leti. Ya. Ondanks yu abi wan vonnis. Ya. Ala instantie kan kari mi, e sori wan papira pe mi go na den. Nooit te mi go drape den tapu den mofo. Go drape den tapu den mofo. Mi no abi a moni fu pai leki den man, den man hori mi moni. Mi no man du noti. Ma wel, den mus sabi wan sani taki efu rechter beslis wan sani, meki den voer en uit no. A sani na mi moni, a no sma moni, na san mi wroko. Meneer Ansu, san yu wani dati Stichting 1 voor 12 kan du gi yu? Wel, nanga ala respect, meki a feti a feti gi mi, meki mi feni mi moni. Meki mi feni mi moni, want dan Mi si taki a e feti gi suma san abi en leti, a no e puru sma leti na en anu. Ma den man san e puru sma leti na den anu. Mi no wijs taki na sowan regering, sowan regering. Ma mi moni di mi kisi na wan staatsbedrijf mi ben e wroko gi. Semi lanti. Meki den gi mi mi moni. Den no go beveilig mi moni gi a tra presi. Meki mi srefi beveilig mi moni. Ma yu sabi, meneer Ansu, dat te wan vonnis spreek uit en a vonnis no voer uit, dat yu kan go in hoger beroep, yu du a sani dati? So, a daarom mi go a justitie. Mi go a justitie baka, den man seni a sani go baka ini a hof baka, èn meneer Punwasi taki mi mag gebruik ala sortu rechtsmiddel di mi wani, a de ini a papira. Yu si? Dati wani taki mi abi leti. Ma mi no man kisi no wan man naki, dus na a juiste pasi mi waka dya. We staan hier voor de deur van meester Schuurman. Advocaat Schuurman is de toegewezen advocaat van Self-Reliance, die wij gebeld hebben, die ons verteld heeft: willen wij meer weten omtrent de zaak van meneer Anzu, wij contact moeten opnemen met meester Schuurman. Helaas was hij vandaag niet aanwezig. Wij hebben hier het dossier, de uitspraak van de rechter, die gezegd heeft in 2005 dat meneer Anzu in zijn recht zit. Er is dus een dwangsom uitgesproken van 100 SRD per dag. Dat is nu 13 jaar geleden geweest. 13 jaren moet er een dwangsom betaald worden aan meneer Anzu vanwege het feit dat zijn pensioenrecht, die hij in principe zou moeten krijgen van Bruynzeel, niet heeft gekregen tot heden. U hebt het gehoord, er is een rechtszaak aangespannen door meneer Anzu. Hij heeft de zaak gewonnen. De vraag is nu, Self-Reliance en meester Schuurman, kunt u ernaartoe werken om deze man zijn recht, zijn pensioenrecht, uit te betalen? Helaas is het dwangsom erbij gekomen. We praten nu al meer dan 4 ton SRD die uitgekeerd moet worden aan meneer Anzu, naast zijn pensioen en zijn spaarpremie. Het betreft pensioen, spaarpremie, daar gaat het om. En de dwangsom is erbij gekomen.